Kedamtang ta lason nang. Nelitum ke kechokche aphan besi sorlo aphan ta mi jongpo. Corruption aphan ta jongpo. Mek langno long, mek langno no langno bilang aphan ta jongpo. Sitame kedamtang along sitame nangli Bidya Sing Engleng, nelitum inut aning sopi aphan nelitum tangka poisa sakuri amen pen ko-an arni alangli lapusonsi pahangjo pahanghai. Lapuson a-case nelitum along vanglo, nelitum kerapdunde aphan nelitum dam nangli lapusonsi haladak sitame bangso abangpi aphan ta nangli chijokdundunsi law and order pen klem masi so si aphan ta nangli vandet. Lake nangli si chinilo, neli amen pupedet sita nangli methang si chinilo. Lasi Bidya Sing Engleng sir nangliphan chinilo lahelo. Nangli ta inut kesar lo boto, lapen nangli inut MLA apotsi nangli akimi akam along le nangli kam chibidun, akeheno akam along mate nang corruption keklem atum along abangke nangli aphi kardap dun lo. Nangliphan le nangli methang si matha noi atme nangli penong nangli sumar do apor, nangli munpi mate nangli osa do apor, pinang lapusi nangli nangmethang si matha noi. Bang aphan keklem kechokche along ke nangli arjap dun non. Lapen keklem kedam kahingno along ke nangli chepadirpo dun non, chepadirpi dun non. Lapen ako nanglitum tarlibom le. Athe non nelitum karjulong ateng pulo tangte dak Karbi Anglong along kopi apotsi lapuson arloso atum aleng kethe along kelerok ma pulo tangte nelitum lason tarlibomlo. Karbi Anglong mate la Diphu along ke red area, nelitum Karbi red light pu hedi nelitum arjulonglo lasi. Number 1 lake Taralangso, number 2 lake ITR, number 3 lake Durulangso, number 4 lake Matipung. La jaga phli abangke so-arlo atum lapusonsi keklem thap, kedam thap lapen mek langno keklem atum dopik pusi non nelitum arjulong. Lasi non labangso abangpi la Mirdalin Teronpi alangli lake Taralangso pensi non laso arloso nangklang dolo. Lasi la longphli red light area along abangke non nelitum WKSA atum ketarlip damji aphansi non sitame nelitum chisi kedam ponbomlo. Lapen labangso arloso aphan kosonsi arleng kethe along channel kalagidunle alang lason Terenam aphan pusi tengkong pok ma, lake nanglitum ta chinilo. Terenam pulo tangte non along lake la video ka viral. Alanglitum hedi la Sarbura alang 80 years le MLA ke sita la uso he achi arloso ke alang lapuson video lang keklem. Lapusi laso arloso kosonsi alang ta arleng kethe atum keledun roklo ma, pu ta non nelitum tarlibomlo. Komatsi kosonsi laso channel ta haladak ansi paledun ma. Arloso atum aphan komat pensi kosonsi kepangrumsi lapuson arloso atum aphan chopon ma, mate dalal keklem ma, pu ta non nelitum tarlibomlo. Lasi non red light area ta nelitum longphli longlo, lasi Karbi Anglong mate la Diphu area atum arloso atum nelitum arong aphan pule nelitum i-mention nangkoklo, sitame nanglitum kadokave ta koson arong si nanglitum kedo ma lake kadokave aphan nelitum kipudam kali sita laso area, laso area abangke lake red light area pusi nelitum ke birta long lasi. Haladak kedo arloso atum aphan api apo pen le kedorap kali, mate ahem apinan pen kedorap kali atum. Konani arloso atum si konani room nangkedo pulo tangte nanglitum sitame kelang charlidunji aphansi neli rongphli atum aphan chiningri lahelo. Aphrangsi ke la rong asar atum, Taralangso punon, ITI along punon, Durulangso along punon, Matipung along punon. Hadak sitame rong asar atum doji lapusi, la rong asar atum sitame lahai arloso atum aphan kelang charlidunji aphansi nelitum nanglitum aphansi arpu nangpeklo mate nangchiningrilo. Nelitum ta non tarlibomlo, sitame la rongphli abangke kadokave arat aphan nelitum pudamde sita la jitu ahem ari kave atum, la bhara kedo atum, mate la kaporhe kacharli amen pen vangpo lapuson ta do, lapen non apinan chekakdakpo la bhara dokok atum ta do. Sa number 1 aphan nelitum kipudamji abangke la apinan chekakdakpo, belek apinan le dodede, hala apinan binong atum chekakdakpo latum si non basic koi pi kacheplang tang na. Okorjang tang ko ma sa pimar. Latum si kachingthang ta Bollywood ateng atengji. Address kelang pen ta. Lahai address nangtum chingthang ri pu nangtum pe si kachingthang oi. Koson platform si chingthang nangji ma. Koson stage along si angsong si chingthang nangji ma. Lahai nangtum yu tu chingthang nangji sita non son son. La kopine address kichi chingthang ko sa pimar le korjang mane apinan chekakdakpo. Lapuson selang sa bisi paklang. Jadi lasi latum mate non son lahai mek langno klem-ikpo. Lason chepaklang thappo. Lason nangthak si non la Mirdalin Teronpi la alang sa le korjang kalilo. Alangli ke sarpimar aso inut apinan chekakdak, lasi alangli ke non lason bar mate lason akam sai lang non alang klemlo. Lasi aphrangsi nelitum non lason atum aphansi non sami riji. Apinan chekakdakpo, la osomar inut banghini po, osomar aphan ke nana tong bi kok bine, ko kalang tu lason si klem tap. Lasi lahai atum aphan ke, ning jangdepik nelitum non WKSA ke, nangtum pinan le do pame-etlo. Athe inut pen